Mitelbea, angna changsade cholko on·ahanina. Brother, I would really like to acknowledge your presence in a special way. I know about Taizé, and we have a Taizé group in our parish. Actually, I got the opportunity once when I was a student, but I could not take it. Yeah, I do regret it. But many of our friends have been there, and we do conduct Taizé prayers once in a while. And it's really very inspirational. It's very devotional. It has led, I think, many young people to pray better, to enrich their spirituality, to come closer to our Lord Savior. So thank you for that. You sing the songs in Garo language, in Achik. Okay, I'll speak in Garo now. A·chikkuchi aganjade mucha aganna. A·chikkuchan aganoba. Mandikuchan aganoba. Okay. Anga da·o Chesta Korborki, Garo Folk Theatre-ni gimin agana, ভালো করে বলবো আমি। চেষ্টা করবো। Okay, first question. Bangladesh-o A·chik theatre dongama? Dongjamo? Theatre dongjamo? Indake, okay. Anga apsankon aganjok. Adita bilsirangna skang chinga workshop ong·a theatre-na, uno banoniba professor dal·a saksa i·baimina chingko sing·a, A·chikrangko. A·chik theatre dongama? Dongja, dongja ine aganjok. Dongja, a·gilsak gimikkon darang jatoba theatre dongja ingipa ong·na man·ja uano. Donga, an·ching deba an·chingni chanchiora theatre non, theatre nok, stage nama, jeo an·ching chroka, mesaa, drama daka ukosa an·ching theatre ine chanchienga. Deba angni aganako sa knarikbo, na·songoni bang·batan uia, deba ua gita chanchiatjaenga. Uni giminsa dongja, dongja inenga. An·chingni mijalo chrokgipa, mesagipa, chingko welcome ka·gipa, iarang gimikan theatre. Mo? Dakode an·ching theatre-ko niatchengna. Theatre-de skanggipade origin-de Greek kattaoni ong·kata. Minggni donga theatron ingipa. Theatron-ode je biapo dakmesokaniko ong·ata. Theatron. Mo? A place of performance. Lekinba mingsagipara theastai. Theastai-node niani nikani. Theatre-oni mongsongbatede dakmesokgipa dongna nanggen, git ring·achi, chrokachi, mesaachi, ba maiba dake mesokanichi. Aro minggipinara nigipa dongna nanggen. Anga saksan chrokaiode, anga saksan drama dakaiode, uade theatre ong·jawa. Maina angko nigipa dongja. Indiba, an·chingara maini chanchiengana, an·chingo theatre dongjani chanchienga. Mainanoba an·chingara pangnan ua stage dal·ako, namako, auditorium dakako, sound system nama, uarangko chanchiani giminsa an·chingni theatre dongjani aganenga. Indiba basically mo, basically de theatre-de dakmesoka, je biapo dakmesokani donga, aro uno nigipa donga, aro adita gipin gunrang donga, elements ine agangen mo, gunrang donga, uarang dongaha ong·ode theatre ine agane. Mo, unode an·ching ra·chakna man·enga ong·ode A·chikrangni gisepoba theatre donga. An·chingni skanggipa donga mo da·ode? Donga, namjok. De muna da·anode dongja ninga na ong·ganda? Dongan bana? Iko mone kuri dongbojok da·ode. Mone rakkibojok. Angaban rakkinajok. Da·oganda anga mingsa agankuno, bang·e agankuno, na·song mingsa restless ong·nawa, ong·ade, indiba chakchikna nanggen. Ia theatre-rangni skanggipade, je jatba ong·kan, mo, A·chiksan ong·ja, Indiani manderangsan ong·ja, Bangladeshni mande ong·ja, Europe, America, England, mo, iarang gimikkon theatre-de skanggipade ritual-oni ong·katani aganenga. Ritual-node dingtangmancha niamko jakkale maniani, jekai gilja ka·ani niam. English literature-ode drama-de gilja noko sastro poraiani somoio, ua sastro poraianiko dakmesoke mesokaonisa a·bachenga. Lekin an·ching A·chikkoba ritual, Jensomoio a·a o·pata, mo? A·a o·patana ong·ode, ia a·ako anga o·na am·enga. Indiba an·chingni A·chikni bebe ra·aode, a·ani chini nokgipa donga. Uni gimin ia a·ani chini nokgipachi anga sing·na nangchenggen, bi·na nangchenggen. Jominda dibo na, na dibo arki, na? A·ako on·namo on·jawa, uko anga sing·china nanggen. Nikenba anga alamala a·ako o·enba, uno anga kritgen, amugen, aro jumangsigen, tusigen. Ua jumang mitingo, mite, a·ani songni, a·ani chini nokgipa Abetpa Ranggepa ine agana, ia an·chingna jumangsia ine agana. Non mingani donga. Ia a·ani nokgipa Abetpa Ranggepa, angade a·ako on·na am·engaming, na·a on·nama on·jawama, on·a ong·ode jumangchi aganbo, angna mesokbo, mo, on·a ong·ode na·song kanako jako rim·e, korako pakreo gate katangbo gipin biapchina, ia biapkode chingna donangbo ine minggipa donga. Tiktak ong·ede anga man·jaenga, indiba ia indike minggipa donga. Indiken ia indike minganioba kamal mingenga, nokni manderang donga, aro uko nigiparang donga, aro uno ring·ani donga, ring·ani. Aro uno basakobade ia baksa ring·a baksa dama dokchapani donga, ba maikoba salchapani donga. Ian dike ong·engon ia ritual-ara theater, chonbegipa theater jean skanggipa ong·a ine aganenga. Ian dike a·bachenga theater mo. Lekin ja·manode, ritual-ni ja·manode haida an·ching da·ororo niata ong·a ine nikna man·gen. An·chingni bi·sarangni kal·ani mo, saksa sakgipinko sing·grike kal·ani dongama Banglaoba? Bangladeshoba A·chikkuchi kal·ani? Angna aganatpime example mingsa. Chonchongipa bi·sarangni question answer dake kal·ani? Mai dakgipa? Oe, mai inirang minga ukora? Katha mingani? Katha minganide, chanchio anga nang nokchi chanchi sokangani. Anga nangni chawari, anga nangni mama da, nangni chanchi sokangani sing·grike kal·giparang donga. Acha. Uaba ong·ai, ong·anggen, indimangba angni miksongade, na·song knama knakujama, ua bi·sarangni nang·pabachi ianga. De na·song aganchakbone. Nang·pabachi ianga. Mai bolko den·bara. Ukobachi palea. Bai sikna palbara. Uko sawa cha·soa. Uchi maiko ra·bajok. Uko sawa cha·soa. Nono tongsi. Ia indakgipa kal·anirangba theater-ni a·bachengani ong·a ine agana. Iko mini performance ine agana. Aro uko raillery ineba agana, raillery mo. Ia gita chacha dingtang dingtang kal·anirang donga. Do·dikki, do·dikki, mitamde do·de, o do·de, do·de, maina bitchi chi·ja. Chi·ade chi·genchim, a·pal samsi chaja, indakgiparang. Mo. Una agreba delom delom loi loi inggipa. Sani bi·sako nangenga. Delom delom loi loi. Dake chingani kal·ani donga. Garo Hills-on dake kal·a, ino dongjakon. Deba na·song gipinrang dongenga. Ia indakgipa sing·ani aro aganchake kal·ani ia indakgiparangba dramani ja·pang ine agana. Drama manchade ba theater manchade ong·ja, indimangba dramani ja·pang ine agana. De dakode, iakode dingtang donanggnok. Degenba an·chingni theater-ni mingsagipara folk song. Mo an·chingni ring·aniba. Mane jensalo ring·a, an·chingara manderangna nikaniko ong·atenga. Mo an·ching ma·sia jemangan gitko namnika, jen somoio an·ching ring·a, an·tangtangkon picturize ka·a mo. Angan heroine ong·angaijok, angan git ring·gipa ong·angaijok, angan duk ong·gipa ong·angaijok, angan kusi ong·gipa ong·angaijok, angan katchagipa ong·angaijok. Gitara mandeko nikaniko nikata. Aro theorist-rangni agana gitade, to say is to do something. To say is to do something. Na·a agana ong·ode, na·a kamba ong·atengaha. I think we can relate this with Bible, no? God said, and the world was created. Kattachin a·gilsakara ong·aha. Kattachin an·chingara kamko ong·ata. Indake git ring·achiba an·chingara kamko ong·ata. Ua gita chacha folk song-ni ja·mano, folk song-ni gimin ja·mano Dr. Jamie Mary name agananggen. Ia folk song-ni aganon an·chingara mingsako gisik ra·na nanggen technically. Folk song-ni agana ong·ode da·ororo an·chingni manderangni mo, an·ching A·chik manderangni A·chik ku·chi sul banaie ua gitko banaigiparang gimikde folk song inede agana man·ja, strictly speaking. Maina folk song-de uade skangoni darangba uko basako ia gitara a·bachengaha ukoba uija. Aro sawa manja ua gitkora seaha ukoba uija. Indiba iara oral tradition-o i·baenga. Mo, saniba ku·sikoni, saniba nachilono sokenba, mo, on·rikrikatako man·gipa git ong·enga. Aro ia gitkora chasongni chasongona on·rikrikenba, chasong sa·oni chasong sa·ona manderang an·tangtang jen somoio ring·gen ua gitrangko taridapna man·a. Jekai, na·song Nanggorere Goserongko dingtangmancha seaha, Nanggorere Goserongde an·chingni folk song ong·a. Aro iako an·ching pangnade ua dongimin lyrics-ko ja·rik mangmangede an·ching ring·ja. An·ching obostani kri, an·ching kattarangko dondape, ra·gale, banoba jotnape, dingtangate, an·chingara taria. Uni gimin, folk song is capable of being recreated, but we do not know the author and we do not know when it was first created. That we will have to remember. Jamie Mary will be showing you a lot of folk songs. I think it will be very nice for all of us to listen. Dakenba theatre-ora mingsa bilongen an·chingni A·chikrango, mo, theatre-ni dingtangmancha nambegipa mingsara an·chingni katta dokani ba katta aganani. Iako dingtang dingtang jolrango dingtang dingtang bimingrangchi agana, banobade salingni katta, banobade dikki bandi, banobade ring·badria, dokkotchua, aro ian dake bang·a. Mo, anga kitap kingsakode ra·baha angni thesis-ko publish ka·gipako, indiba kingsan ong·ani gimin ade banon on·chugen ine chanchienga. Indiba haida, sanabade on·na nanggen anga, ja·mano anga chanchimna, baino, da·ode anga ra·baja. Indimangba ia katta dokaniara, mo, katta dokani agana ong·ode, golpoko agana. Ia katta dokaniara English-chi agana ong·ode epic narration. Again, it is oral. Epic narration-de pangnan ku·sikchi agangipasa. Indimangba mai dakana an·chingara da·ororo an·chingni A·chikrangoni virtuoso, bandake bilongen changgipa, sapgipa, katta dokna changgipa, sapgiparang dongangjaengani gimin, da·ororo research dakgiparang indakgipa katta dokna changgipa manderangko sandienba record ka·e ra·rikenga. Mo, record ka·e ra·rikenga. Jedakode katta dokna changgipa sapgipa dongjaoba, iarangko darangba gualjawa. Da·ode katta dokanon angni an·tangni poraimitingo, research ka·mitingo, kitaprangko niaha, sandiaha, epic-ni gimin sandiaha, unon ua katha, KATHA, katha ingipade an·ching haida A·chikrangba katthakode, katha ingipaniko man·ahakon, uara Sanskrit ku·sikoni ong·baenga, na·simangna namen ma·sigen, dakenba uara uni ortoara golpo, tale, story, katta dokanode golpoko doke doktaptape taria, golpoko taria, ba golpoko doka, gana doka gita, mo, weaving the story ine agana man·gen. Uan dakgipako aganenga. Jadi, ku·sikko jakkale, kattako jakkale, golpoko taria. Aro ian, ia katta dokaniara bilongen chugipa gadango donggipa manderangni, mo matgrikrangni, raja ba bilongen bilakgipa, mingsinggipa, bilak wa·sagipa, aro a·ning chining uigipa manderangni giminsa tarigipa ong·ani gimin, ia epic narration ba katta dokaniode kragipa kattarangkosa, chugipa gadangni kattarangkosa, ning·tugipa su·gipa kattarangkosa jakkala inenba an·chingba A·chikoba nika aro gipin sianirangoba nika. So, anga maiko aganjok, ritual-ni gimin aganjok, bi·sarangni games-ni gimin aganjok, folk song-ni gimin aganaha, dakenba epic narration-ni gimin aganaha, kan·dike aganatenga. Jedakode an·ching ma·sigen, an·ching jeko dakenga, iade theater ong·a. Diba, iade an·chingni folk theater-ni ning·o ka·akenga. Maini gimin folk-na ong·ode, mande jat, jean mingsa gunde apsan ong·gen. Iade A·chikrangkode folk ine agana man·gen, maina an·ching mingsana bate baitaba ming gunrangko an·chingara gunrang apsan donga an·chingo. Skanggipa an·ching apsan ku·sikko agana, apsan daken cha·ringani bewal, ba chanchiani bewalba apsanaba donga, gana chinani bewal, an·chingni re·a doani bewal, dongani bewal, manderangko nokchakani bewal, ba una bateba game ge·e cha·ani bewal. Mo game ge·e cha·ani bewal. Indake, indakgipa bang·a gunrang an·chingo apsan ong·a. Uni gimin an·ching A·chikode folk ine agana man·chongmotgen. Aro an·chingo je dakmesokanirang donga, mo an·chingo je ring·anirang donga, je dakmesokanirang donga, uarang gimikan folk-o ga·akenga. Daken ia katta dokani ja·mano an·chingo dongkuenga iana bateba chrok mesaani, an·sengani ine aganamo, ianode mandechide an·sengani, da·sin an·chinga aganengachim sade an·sengjok, mala Father-ara chanchienga, chroke re·baaha inemna. Maina inode an·senganode chrokako miksongenga, chingchide sakachade, an·senganode biap nama, balwa nama, biap nitoa, kusi ong·ata, ian dakgipa biapko chade an·sengani agana. Indiba ka·maode an·senganode chrokako miksongamo, nemangba dance, yes. Da·o, anga dance-ni gimin aganenga, an·sengani gimin aganenga, mongsongbate an·chingni dance-rang gala, aro wangalani ning·ao grika, indiba grikade, aro una agreba an·ching gipin somoio chrokanirangba donggen, wangalade matgrikni chrokani, dakenba wangalani ning·ao dingtang dingtang chrokanirang donga. Madam Familin iani gimin research ka·aha, indimangba anga da·o iako theater-ni gita aganenga. Maini gimin dance-ara theater ong·a, maina dance-kora an·ching nienga, nikenga, an·chingni nachil gita an·ching knarikenga, an·chingni mikron gita nikenga. So many of our senses are affected. Now we use so many of our senses to see the dance. Okay, and it is a folk theater. Dance is a folk theater. Aro mingsara, ia dance-ko ong·atanio, dance-ko dakmesokanio, grikanio, aro grikgijagipaba gipin dama donggiparang, me·chikrang, chrokgipa, mesagiparangara dingtang dingtang dance ka·ani somoio, chrokani somoio, an·tangtangni ka·tongni maini agangen, mai dake nika uko mesokenga. Basakba kusi ong·a ong·ode ka·dingsmitgen. Grikgipako nibo, pangnan matgrikni maibako mesokenga mikkangko. Mikkang ninangja, mo, bilongen ka·raka, bilongen ka·o nange, bilongen ka·rake, bilongen maini agangen ka·donge mesoken. Pangnaba matgrikko wangalmitingo chrok ka·o ba gipin somoio chrok ka·o, pangnaba grikani somoio grikgipa mandeko an·ching ka·dingako nikjawa. Maini gimin bide an·tangni ka·rakako mesokenga, an·tangni bika dal·ako, an·tangni bipa ong·ako mesokenga. Uni gimin mamung saloba ka·dingsmite nomil bi·sa gita ka·ding wareke mesokjawa. Mo, ua indakgipa, maini agangen, Hindiode aganenga rasa. Mo, ua rasa, mabo drama-o donga, ua an·tangni ka·donganiko, an·tangni matgrik ong·aniko mesokenga. Uni gimin ia indakgipa gunrang dongani gimin drama, sorry, wangalakoba an·ching folk theater, iaba theater ine aganenga. Aro mingsa gitara, an·ching, angaba chanchiachim a·bachengode wangalaora maina manderang, wangalako chrokgipa me·chikrang ka·dingsmitja. Rongen serious ong·e wangalakode daka. Mo? Maina wangalara skanggipade ritual. Mo? Maina an·ching jen somoio Isolna ba songsarikni gita chanchiode mitena an·chingara chrokenga, unon an·chingara ka·ding warekja. Maina uan bi·ani ong·a, on·kangani ong·a, Uni giminsa Wangalanio ka·ding warekani dongja. Indiba mingsa donga da·obade, Wangalanioba entertainment part donga. Jeo pante me·trarang an·tangtang agan bal·eke na·song gita rere kal·e, gonda doke aro dingtang dingtang Nangorere Goserong ba dingtang dingtang maiba ring·e, sole nake, takgrike, agangrike, ba bal·selgrike, mo pante me·trarang ring·a, unode ka·dinganirang donga. Indimangba ritual manchaode jeo mitena minge chroka, unode Wangalao ka·dingani dongja. Dakenba donga gipinrang, jekai an·ching A·chikrang bebe ra·a mo, bira wata ingiparang donga, bira jila ingiparang donga. Ua gita mingsa A·chik songo angni research-ni gitade nikaha gure wata ingipa. Unode gureni miteko jila. Dakenba ia gureni mitekora bilsio changsade ali kusi ong·atna nanga. Unode songo chrokna changbatsranggipa me·asako rimenba ua mandeni kosako gureni bimang gita dake wa·ako, do·ako mo, da·si madamangani do·a ba wa·dingko watenba biko krokata uko. Dakenba nachilrangko ba·rachi tarienba, ki·miko on·enba, ia mandeko chrokata uko gure wata ine agana. Inba ia gureni bimangko gangipa mande, salgimik songo noksaoni noksaona re·enba chroka. Dakenba manderang bina danrangko on·a. Saobade te·rik, saobade mijaha, saobade tangka, saobade do·chirangko bang·e on·bata, nina attamode ua gimikko chimongenba song·e cha·a aro ua gureko jilgipa manderangna dal·a alaniko daka. Maini gimin ia gure watanira theater ong·ana, maina inoba chrokani donga, manderangni niani donga, iani gimin angni chanchia gita iaba folk theater-o ga·akenga. Ia gure wataniko bang·ede nikja, indiba na·song Turaoni Guwahationi angode Doronggre songko nikenggen. Asia's largest banana market mo, dal·batsranggipa te·rik bajar anti. Ua biapni jakasichipak an·chingoni, Turaoni angode, uno Moskuli minggipa song donga. Uanona angaba sandina ba research-na re·angenba, uno angna bisong dake pinnikataha, kal·e mesokataha, dakenba angaba uiaha. Iarangan dance-rang aro gipinrangkode anga nikatbrejaenga, debangba da·ode mai dakana an·ching mingsani gimin simsakna nanggen. An·chingde da·o mijal nonorang chrokjok, A·chikrangni gandingko chindingko gane chrokjok, da·ode Garo Hills-oba indakenga, maina mongsongbate anga uko Catholic school-rango nika. Maina school-rango gipin songni sister-rang i·baenga. Uamangde maia mancha A·chik folk dance-ara uija. Bisongde Joas Marakni ba Lukas Marakni gitko watenba, bi·sarangko indake indake chrokatenba, Garo folk dance ine aganenga. Uade ong·ja. Maina folk dance-node ua gitan apsan, we do not know the author. Folk dance-node choreographer-koba an·ching uijawa. Choreographer-koba uijawa. Maina Wangalade folk dance, maina an·ching Wangalani myth-san dongaia. Indimangba Wangala manchako mande sawa chrokchengaha ukode uija, indiba an·chingni myth, mythology-ni aganani gitade Wangalako an·chingnara ajema do·osa ga·jepjepe chroke, indake ki·merangko indake nongnengemingna skichengaha inemna aganenga. Mo, indaken Wangalani author ba choreographer-koba an·ching uija. Unigimin Wangalaba grikani, chrokaniba folk theater-o ga·akenga. Denba, iani ja·mano anga folk theater-o song Kristanko donatenga. Maina song Kristanba, mo, Isolna ring·ani, chrokani, mesa·ani, mingsa, manderangni kusi ong·e dakmesokani. Maina song Kristankora nigipaba donga, ring·gipaba donga, chrokgipaba donga, aro song Kristande complete-ba ong·kalaia. Maina bang·a an·chingni doka dam·ani ostrorangko jakkalani donga. Song Kristan gitan, na·songde namen ma·sia, na·song kirton ring·enga, na·songoni inoni, ka·maoni sakkachianggipa an·chingni manderang, A·chik ripengskarang, chatchirang, Bisongba kriton chrokenga, da·onaba Tikrikillao chrokenga, Rajabalao chrokenga, Rajabalao a·bima donga uno chrokenga, Garobalao chrokenga, iarangoniko anga adita chimongaha, indiba na·song gitade changja, sapja, maina indakpilede ong·jajok, Bengali angni gisik ra·a gitade maiko mingajim. Poshu pokhi tare shobe, poshu pokhi tare shobe. Daka, ya. Uko mangmang gisik ra·enga, indakemna, aro doyar majina, doyar majina, doyar majina, na, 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 doyar majina. Then it is, na·song man·amo? Ian kritonde repetitive, it's heartwarming, kusi ong·a nakple. Aro angni songmanchaoba, Sangsangre Dobasiparaoba, anga na·sona aganamo, angni pagipaba 52 i·angani gimin, biaba indakgipa gitrangkode man·a, aro saksa dongachim BSF-o ka·gipa, bisong mangmang kriton diljokode, gimikan me·chikmarangba bi·sa bai bai chrokaignok. Indakple, kritonni attraction is that much. Mo? Aro da·o revive ka·enga mo? Madamrangba gimikan nika, da·o revive ka·enga. Songkristan competition-rang ong·atenga. Degen ia, anga chanchi ia theater-ni agana man·chongmotgen. Dakenba, da·o an·chingni dakmesokgipa mo, an·chingni haida chu·gimik jeon aganani donga, jeon on·tisa ring·ani donga, on·titi jakrangko mesokani, action gesture donga, aro musical instrument-rangkoba jakkala, aro baksa, bakgni, ba act 1, act 2 dakgipa donga. Uarangde an·chingni gahon ong·gen, Serejing Waljan gahon, unode ring·aniba donga, jakrangko maibae mesokaniba donga. Aro an·ching nambatata ong·ode an·ching expression-rangkoba on·na man·gen. Maina skangode an·chingni ma·gitcham pagiparangni changjaemingna, uarangkode mikron nia, an·tangtangni chanchiako mikkango mesoko uarangkode ong·atjaha, indiba anga chanchia indakgiparangkode nambatatna man·gen. So, gahono Serejing Waljan an·chingni uibatgipa donga, aro Sonachi Kalsing, aro una agrerangba dongakon, haida saobarang uia ong·ode, agandapatbo. Indiba iarangan an·chingni folk theater, indiba iakosan angade da·alde share ka·enga. Saobarang maikoba sikna sika ong·ode, ja·mano anga aganna man·gen, on·titi. Indimangba ian angni gisiko gape donggipa, gisiko donggipaoniko na·simang baksa share ka·aha. Mitelbea. Mitela, a·bibalbarangko. An·ching jemangan ia hall room-o donga. An·ching sakantian mikrake dongna.